Amigos, tenemos esta secadora aquí. Nos han llamado porque hace mucho ruido. Es una Whirlpool modelo WED 8500 DC0. Ella calienta, es una eléctrica, pero hace mucho ruido. Vamos a probar. Y prendió. Está trabajando normal, no se escucha ruido. Vamos a esperar. Aquí la estamos desarmando para ver cuál es el problema que tiene, porque suena bien feo. Si ven, lo que hacía feo era esto que metí aquí, y aquí tienen otro. Ya lo vamos a poner para atrás para ver cómo funciona. Vemos que ahora ya está funcionando bien. Esto era todo lo que tenía el problema.